parlamendi valimised ja Keskerakonna nimekirjas kandideerib Erki Savisaar. Ja ma nüüd küsiksingi mõned küsimused, mis on seotud just jahimeeste huvide esindamisega. Juhul kui sind valitakse Europarlamenti. No see on nüüd selge, et meie ühiskonnas on üha raskem teha inimestele selgeks, et milleks jahipidamist üldse vaja on. Ja on ka teada, et Euroopa parlamendis ja selle ümber liigub ka päris selliseid jõulisi lobigruppe, kes tegelikult seisavad põhimõtteliselt jahipidamise vastu, võib-olla ka süvenemata sellesse, et milline kasu on ühiskonna tegelikult jahipidamises. Kuidas sina selliseks olukorraks oled valmis? Milline on sinu sõnum Eesti saadikuna Euroopas? No kõigepealt ka Keskerakonna seisukoht on see, et jahindus on ikkagi meie majandusele oluline ja see on väga pikkade traditsioonidega valdkond, millega on Eestis tegelikult aastasadumid, aastatuhandeid. Ja me leiame, et praegune seadusandlus jahinduses on enam-vähem okei, et seal suuri muudatusele vaja teha, et me peame hoidma seda keskkonda, et seal ei toimuks mingisuguseid selliseid äkilisi muudatusi. Ja samas mõtlema ka selle peale, kuidas luua siia juurde seda lisaväärtust, kas või siis turisminduse näol või ka muude looduses liikumist näol, mida jahimehed saaksid korraldada, sest lisaks jahile on võimalus ju siin ühendada ka näiteks fototurismi. Nii et selles suhtes me igati toetame ja püüame seista ka selle eest, et sellise valdkonna otsused jääksid igal juhul liikmesriikide teha, et me võime seal kokku leppida mingites üldistes põhimõtetes, aga et otsused ikkagi teevad liikmesriigid ise, mitte ei otsustata Brüsselis keskel. No küllab see ongi nagu ka üks asi, mida Eesti jahimed pelgavad, et vaadata meie rikast loodust ja olukki populatsiooni seisundit, et siis on meil päris hea võrrelde paljude Euroopa riikidega, et peljataksegi, et need Brüsseli mõningad otsused võivad olla nagu meie oludes täiesti vastuvahetamatud. Et siis saadikuna sellele, Eesti on küllalt väike, et kas suudame üldse vastu seista? No ma usun, et suudame, et seal Brüsselis ikkagi kuulatakse liikmesriikide arvamust ja neid valdkondi, kus liikmesriigid saavad ikkagi ise otsustada, on veel. Ja on tunne, et võib-olla mõnes valdkonnas peabki Brüssel sammu tagasi astuma. Loomulikult on ka neid valdkondi, kus seda integreeritust tuleb suurendada. Aga ütleme, sisejulgeolek ja ka jahindus, need võiksid igal juhul olla sellised, kus me küll lepime kokku põhimõtted, mida me jälgime, mida me kontrollime, kuidas me käitume, aga see spetsiifiline otsus, mida me täpselt teeme, see peab tulema liikmesriigist endast, sest need liikmesriigid on väga erinevad ja siin ei saa niimoodi joonlaaga lüüa. Ma tahaksin küsida ka sellise isikliku küsimuse, et milline on sinu enda suhe loodusega ja kuivõrd kursis oled jahinduse või jahipidamisega. No, eks ma olen suurem osa oma elust maal kasvanud, et vanaema oli Järvamaal, Järva-Jaanis ja kõik koolivaheajad said seal veeletud. Ja hetkel mul äi on jahimees, nii et ma olen neid jahinduse muresid seal kuulnud ja ka rõõme. Mulle nagu tundub, et see jahinduse olukord on see viimast aastatega muutunud paremaks, et kuidagi ikkagi maaomanikud ja jahimehed on suutnud leida sellise ühise keele, et saadaks oma vahel hakkama ja selle kogukond on muutunud tugevamaks, et ei ole enam sellist üksteise süüdistamist ja jäikus nii palju enam. Et me liigume selles suhtes edasi ja siin on võimalus veel pikk maa minna, ütlen, et tõsta seda lisaväärtust ja näidata, et tegelikult läbi jahinduse me suudame Eesti elu rikkusesse ja mitmekesisusse palju rohkem panustada, kui me seda seni ole.
suur tänu sulle lühikese jutuajamise eest ja jõudu valimisteks. Aitäh!